2 чыл изере сірер проект толдырдыңар. Хайдағ ол проекттер и паза кем сірерге оларны толдырарға ахча пирген, хайдағ пірігіс? 2016 чылда піс РГНФ-тың грант утхан полғабыс. Ол экспедицияға чарадылған полған. Анда даа піс хакас фольклорын чығарына экспедиция тӧстебіс, я. 2018 чылда тізең пістің РФФИ-ның грант полған, анзы тізең істезіглік паза экспедицияға чарадылған. Піс 2018 чылда ӱс секторның Пии аймаан аалларында хакас фольклорын, тілін, этнографиязын чығарға чӧргебіс. Ну, Пии аймаандағы чон че сірерні, учёныйларны, хайди удурлаан? Пии аймағындағы чон пісті уғаа чахсы удурлаан. Полған на аалда школа устағҷылары алай клуб устағҷылары піске полысханнар. Чуртаҷаң чирнең, я, піди андар-пеер, ну, транспортнаң, ідӧк піске вот кирек кізілерді прай чоохтап пирҷеңнер, список, кем хайда чуртапча, хайдағ чылдаң, хайдағ нимелер пілче, я, кип-чоохтар, тахпахтар, кем тахпахтапча. Улуғ алғызыбыс чоохтирға кирек Ольга Петровна Сагалакова. Ол Кічіг Харасуғ аалдаң, піске чуртаҷаң чир чоохтас пирген, анаң пісті позы тартып чӧрген, піс мының хада чӧрген. Аның даа пасхалары прай піске полысханнарға улуғ алғыс. Прай че іди нинҷе аалда пол килдер, нинҷе кізінең тоғас килдіңер? Пу чорыхта піс прай 12 аалда пол килгебіс. Піс ӧӧнінде полғабыс хакас тілі пілчеткен, хайда иң кӧп чон чуртапча, хайда кибірлер чітпеен, хайди піске чоохтанар чорых чӧрчеткенде, Хойбалда анда иң не кӧп пілчеткен кізілер, я. А піди анаң чӧргенде, улуғ кізілер кӧбізі палаларын даа Пиде, я, Ағбанда чуртапчаттырлар. Піс прайзын пазарға пас полбаабыс. Иң не улуғ пістің 93 частығ Хойбалдаң Нина Афанасьевна Чебочакова полған. Піди кӧрзе, улуғ кізілернің пілчеткен нимелер уғаа кӧп, олар хынчалар піснең хада чоохтазарға, ӱлезерге, тіпчелер, пістің мындағылар андағ чорыхтарнаң асхынах чӧрчелер. Пістің ХакНИИЯЛИ-ның андағ экспедициялар 70-80 чылларда полған, я. Ол уғаа кӧп чыллар ир парған, аннаңар пу чыл, ирткен чылда Пии аймаанда полғаныбыс уғаа, мин сағынчам, тузалығ кӧп ниме піс пазып алғабыс. Мының алнындағы пу хайҷы-нымахчылардаңар, пістің алнында тоғынған тоғынҷылар, я, экспедициянаң чӧрген, олар Валентина Евгеньевна Майнагашеваның статьяларында, пособиезінде, я, пазылых анда хайдағ улуғ хайҷы-нымахчылар, тахпахчылар полған, я. Ам піс хоза материал чыып алғабыс. Полған на аалда позының тахпахчылары, хайҷы-нымахчылары полтыр. Искен кізілер ам даа хазыхтар, піснең чапсыхти ӱлескеннер. Постарының чиит тузын, кічіг тузын сағынып, я. Хайди ол туста, вот, алыптығ нымах оларнаң хада чуртаанын. Олар аны ам даа пілчелер, я, и чоохтапчалар сірерге. Я, пірезі уғаа хынып чоохтапча. Клавдия Сергеевна Чебодаева чоохтапча, хайди кічігде ол алыптығ нымахты хығырып, хығырарға ӱгреніп алған. Алнында Ленин чолында сыхчаң полған алыптығ нымахтар. Аның ууҷазы харах чох полып, ол ағаа хығыр пирҷең полған. Іди ол хығырарға ӱгреніп алған, ідӧк ол алыптығ нымахтаң чуртазынаң танызып алған. Іди ол іҷезінің, улуғ кирі іҷезінің, ол алыптығ нымахтардаң чуртазынаң ары чоохтасчаңнар. Анаң ары ол чапсып чоохтапча. Аның іҷезінеңер чоохтаан, ханҷа ол кӧп ниме пілҷең, кибірлер, хайдағ кип-чоохтар, уғаа кӧп кип-чоох ол піске чоохтап пирген, ол Куйбышева аалнаң ары, постарының родтарының, іҷезінің хыстыях родының ары, ідӧк саблығ кізілердеңер кип-чоохтар. Анзы уғаа піске чахсы полған. Андағ кізілер парында піске ам даа тоғынҷаң істезіглер иледе. А кибірлерні алза, че Пии аймаандағы чон че хайди оларға тудынча, хайди оларны пілче? Кибірлерні кӧрзе, Пии аймаанда уғаа мындағ кибірліг кізілер чуртапча. Но піс 2016 чылда таштып Асхыс районында чӧргенде, ідӧк кӧп андағ кізілер тоғасхан, я. Хайди піс прайзынаң сурастырғлабыс. Хайди сірер тудынчазар кибірлерге. Кӧбізі, прай даа кізі нандырча. Хайди олар от-інезін азырапчалар. Постары азыранчатса, алай пірее таарлығ чиис итсе, мал сохса, я, аның пала килзе. Вот андағ пірее мындағ ӱлӱкӱннерде, тойларда кізі чыыпчатса, я, вот от-інезін хайди дее азырапчалар. Иди вот Асхыс таштып районында полғанда піске чоохтааннар, хайди азырапчалар, хайдағ чиистернең, я, пызылах анда ползын, ах, чтобы сӱт полған, я, анда пызылах ниме, ит хайди дее. Пии аймағында тізең пістің ӱлескеннер мындағ нименең. Олар ідӧк чиистең пасха сӱбірек тастапчаттырлар. Пісті фольклористтерді, ну, піске ол кибірнің оңдайын даа нимес кирек полған, а чооғын. Вот, хайдағ чоохтар чоохтанчалар, кибір иртірчетсе. Вот ол сӱбіректі тастап, анаң чоохтанчалар. Син, от-ине, астабин чӧр, тонанҷыхтығ чӧр. Андағ ниме кӧзітче мының алнындағы чон от-инезін тіріг чіли кӧрҷең, аннаңар сағыссыраҷаң, хайди ол анда чуртир, хайди позын, от-инезі пістің чонға уғаа кӧп туза иткен санапчалар. Аннаңар аны улуғ улуғласта ал чӧрчелер. А тахпахтарны алза че, чуртапчалар ба анда тахпахтар пӱӱн Пии аймаанда? Пии аймаанда кӧрзе, тахпахчылар уғаа иледе. Піс піди сурастырғлаанда, мының алнындағы тахпахчыларны сағысха кирчелер. Полина Андреевна Артонова, Пётр Фёдорович Капсаргин, анаң даа пасха саблығ тахпахчыларны полған алды позының саблығ тахпахчылары. Мының алнында анда айтыстар иртірҷең полтырлар 80 чылларда. Ам піди кӧргенде, Пии аймаанда уғаа кӧп саблығ тахпахчы чуртапча. Ол Людмила Васильевна Ачитаева, ол ікі хати призёр полған айтыста. Анаң пу чыл араласханнардаң алза Наталья Петровна Чеченина, пу чыл ол ікінҷі орын алған, я. Анаң Клавдия Сергеевна Чебодаева, Лариса Алексеевна Шулбаева, олар прайзы пу чыл айтысха чӧріп, мындағ орыннар алғлааннар. Олардаң піс ідӧк пазып алғабыс хайдағ тахпахтарның. Лариса Алексеевна піске чоохтап пирген іҷезінің тахпахтарын ырлап пирген, я. Ідӧк кӧзіт пирген ууҷазының тахпахтарын, іҷезі чыып салтыр. Ідӧк тоғынарның. Піди кӧрзе, вот тахпахчылар, олар тӧлдең тӧлге парып одырчалар. Аннаңар олар постарының іҷе-пабаларын, ну, мының алнында кем тахпахтаҷаң, я, оларның тахпахтарын сағыста артысчалар, анаң піске читір пирчелер. Пу экспедиция соонаң че, пу мынаң пасха че хайдағ танығлар ит салғазар, пӱӱнгі кӱнге че анда Пии аймаанда хайдағ даа ээзі чох танығлар пар ба, хайдағ даа пасха алызығлар? Пии аймаанда аймах диалекттер, хас диалекті, Чаптых, Куйбышева, Шалгинова аалларда, Хойбал, ол говор полча сағай диалектінің, Хойбал говорның, Куйбышевта, Хойбалда чоохтасчатхан кізілер чуртапча, я. Че андағ кізілер уғаа асхынах. Но ӧӧнінде анда сағай диалектінең чоохтасчалар. Че вот піс пасхан кізілер асхынах, тоғасхан, аннаңар сағыс ырыстыр тӧрепче. Вот олар чоохтасхан кізілернің палалары, постары даа литература тілінең уже чоохтанып пастапчалар. Аннаңар пу диалекттер чітчеткені уғаа сизіндіре, я. Аннаңар оларның палалары, кӧбізінің пархалары хакас тілін чахсы пілбинчелер. Пу ла аймахта нимес, ол прайда пістің республикада андағ киректер. Аннаңар піс чӧрген экспедицияда чыылған материал, ол тіллерді, я, диалекттерні пічікті артыс, ідӧк піс аудио, видеозаписьтер иткебіс, ідӧк халар, я, пістің институтта. Аның соонаң істезігҷілер кӧрерлер, вот, пістің материаллар хоостыра. Че піс сағынчабыс, андағ тың на хомай киректер полбас, тіл халар, хакас тілі. Аннаңар ізенчебіс, піс чӧрген чорых тикке парбас. Алғыс ползын, Юлия Иннокентьевна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, паза пу тоғыс салтарын прай ит пиргеніңер ӱчӱн. Мынаңар тоғызыңар ідӧк тӱзімніг парып одырзын, анымҷохтар.